Solo ami khan la etu church tu etu ase. Church building fund nimite aji etu moti pakai ase. Church manu moti te hali bole karne adua khan kuri ase. Adua khundi ase. Adua tu etu ase, chal wala. Etu enika khundi ase. Etu tu adua sapha kura la party hoi jaise. Aro morja tu hoile etu moti te hali bole karne sobse bhal wala etu. Mungsu banai le yate pakai kena, yate ahi kena rakhi bole karne etu jaga banai ase. Etu moti pakai kena bandi bole karne ama khan etu sapha kuri ase. Church la ama khan. Church la ama khan pata sapha kuri ase. Pata tu hoile yate he, etu la pata te he bandibo. Itya ami khan mungsu kata khan sabo. Mungsu tu etu kati ase. Kahuri la mungsu. Kahuri la mungsu te ahi jaise. Mungsu tu enika kati ase. Etu khan tu hoile skin sapha kuri ase. Chamra cholai kena hoi sapha kuri ase. Etu chamra. Ekdam bhal pra sapha saphi, ekdam neat and clean pra hi etu kuri ase. Etu chamra skin khan cholai kena sapha kuri ase ama khan la youth khan pra. Itya ami khan skin tu hoile etu chola ase. Skin burner loi kena etu thik chola ase. Hey, hey, hera. Oi. Skin chola la party. Aro nari khan sapha kura la party khan tu etu ase. Etu khan tu hoile nari khan sob sapha kuri ase. Itya niche te paka la dikhai dibo. Paka tu hoile enika ase. Itya yate paka shuru hoise. Oh, hey. Paka ase na? Oh, etu itya guru la paka enika shuru hoi jai ase. Ekdam dangor dangor kuri kena enika banai ase. Etu morja. Aji church manu etu Isor nimite sob manu bi busy kuri kena kam kuri ase. Kam kura time te ami khan ke tahan prai cha sa bana ase. Kitchen la. Khai ase na? Oh.